kan ɣef zzman, kullec atan d anagi ɣef tɣarmiwin iɛeddan d ccfawat n zik-nni. Deg tama-yi n wadda n yilel n Wagrakal, aṭas n tɣarmiwin i d-ihubben fell-as i wakken ad sbedden timdinin-nsen, u ad ɣellten deg lerbaḥ i d-tettarew lqaɛa n tama-yi. Deg tvidyut-ayini, nextar i wakken ad d-nemmeslay ɣef temdint n Tobosopto, neɣ Tiklat, i d-yellan akka tura deg temdint n Leqṣer, d amkan i mazal yuli uɣebbar. Ad ken-nawi i wakken ad nuɣal ama d leǧwayeh n leqrun 27 ar 25 send talalit n Sidna Ɛisa, anda i ddmen Iṛumaniyen amkan-ayini i yellan rrif n la Soummam, i wakken ad ssalin la septième légion, neɣ tarbaɛt tis sebɛa n yiserdasen iṛumaniyen. Octave d netta ara d-yebnun tamdint-ayini ar taggara n lqern amezwaru. Lextyar n wemkan-ayi ur d-yelli ara kan akka, imi d amkan astratiji s wazal-is, yezga-d deg umkan n luḍa, rrif wasif, d amkan i yeččuren d lerbaḥ, am irden d zzit. Ass-a d lferḥ d ameqqran i d-nemlal akk da deg umkan, di temdint n Tiklat, tamdint n umezruy, tamdint meqqren, anida i tt-yebna gma-tneɣ Octave vers la fin du premier siècle, anida tamdint-ayi tesɛa azal meqqren di tmetti imaziɣen, di tmetti n Ṛuman, parce que d amkan d amraḥ, anida c'était une plaine, anida zik-nni yella kulci da, irden, azemmur. D ayen i yeǧǧan wid i yeṭṭfen tamdint-agi ufan ayen bɣan, sbedden iman-nsen, snernan tudert-nsen akken iwata, ikufan d ixuba anda ssexzanen lɣella-nsen ččuren armi d imi. Wwḍen daɣen armi i ssufuɣen zzit d yirden ar Ṛum, ttbut tura ufan-t-id deg temdint n Ostie di Ṭṭelyan, ixuba sɛan ṭṭabeɛ neɣ lkaci n temdint n Tobosopto. Tobosopto daɣen tuɣal tqeddec deg lḥirfat nniḍen am sslaḥ, afexxar, tiyujar n lebni, yenna-t-id Ben Xeldun, Tiklat d tamdint n lmuẓayik, ttbut mazal-it ar tura anda ara d-naf aṭas iceqfan n la mosaïque i mazal qqimen-d d anagi. Akk annect-a yeǧǧa Iṛumaniyen ad ssimɣuren tamdint-ayi, akken i d-yenna umazray Jean-Pierre Laporte, i d-yennan d akken lqaɛa n temdint-ayini 60 n yigṭaren. Xlifa Ɛebderreḥman i d-yennan d akken Tiklat temmeɣ ɣef lqaɛa n 80 n yigṭaren. Yusa Jean-Pierre Laporte qui a travaillé, qui a vécu dayini deg temnaḍt-ayini-nneɣ, yenna-ak vous pouvez aller jusqu'à 60 hectares. Yella-d daɣen yiwen umusnaw deg umezruy i wacu qqaren Xlifa Ɛebderreḥman, yenna-ak le site n Tiklat, yenna-ak d le site tzemreḍ ad truḥeḍ almi d 80 hectares. Ḥekkun-d daɣen Tiklat d tamdint iǧehden, qqaren-d ɣzan lɣiran neɣ les tunnels s lqedd n wemnay neɣ le cavalier ɣezzifen i ikeččmen deg testratijiyyin n ṭṭrad. Qqaren-d daɣen tella yiwet n tzeqqa uḥesses, ad tkecmeḍ ar ɣur-s, ad tesleḍ i wayen akk ttmeslayen. Tobosopto d tamdint yesɛan aman, ttawin-tent s tregwa neɣ ayen umi qqaren les aqueducs, ttruḥun deg Tuǧa d Yifnayen si tama, akk seg Waɣbala deg At Jlil si tama nniḍen, ɣef teɣzi n 7 ar 11 les kilomètres. Aman-ayini ttawin-ten, jemɛen-ten deg wulmimen n Lɛerwiya i yettawin deg 11000 ar 15000 les mètres cubes, akken ara ɣ-t-id-issefhem Dda Ṣaleḥ. Aql-aɣ dayini i wacu qqaren le château d'eau n waman i d-ǧǧan Ṛṛuman dayini, anida le château d'eau ayini d'une contenance 12000 mètres cubes i t-xedmen deg tallit-nni. Ɣer tallit-ayini, nekkni nḥar amek i yebna u château d'eau dayini, yesɛa 15 compartiments akka d leḥyuḍ d imeqqranen, anida sɛant lḥezzat-ayini iwsawen, almi d dayi i d-ččarayen waman, Umbeɛd, il y avait des arcades. Des arcades, mkul compartiment yettak i wayeḍ. Umbeɛd deg le compartiment ayini, i yellan akka deg 15 ayini, merra d iččar, parce que les Romains, inejmuɛen-nsen, xeddmen-tent daymen zdaxel lḥemmamat. Alors, ils ont besoin beaucoup d'eau, anida wayini, le château d'eau ayi, yettaṭṭaf-d Tuǧa, Finaya, i wacu i qqaren Zubya, anida lǧiha wadda n lwaḥid wasif, anida tella yiwet la conduite i d-wwin deg Ɣbala, deg Bni Jlil. Nuhni tellement que inejmuɛen-nsen zdaxel lḥemmam, ilaq-asen xilla waman. D ayen i tura i tettwalit akka apparent, llan seddaw lqaɛa-yini des bassins, il y a huit bassins, anida mkul abasal yettak-d i wayeḍ-nni. Aman-ayini, mi ara d-nnejmaɛen, ttruḥun d akessar ar temdint, anda i llan lḥemmamat, am akken daɣen ssexdamen-ten deg tfellaḥt i usewwi. Gar lqern wis 3 d wis 4, ad d-ilint tnekriwin mgal Iṛumaniyen n xemsa n leɛrac. Seg Takfarinas ar Firmus deg useggas n 370, ad innaɣ mgal-nsen u ad ten-issufeɣ deg temdint-agi. Ar leǧwayeh useggas n 455, Tubuṣubṭu ad tuɣal d tamdint yesɛan azal ar yidis n Salday. Mi d-yewweḍ Lislam, tamdint n Tubuṣubṭu ad tbeddel isem u ad tuɣal d Tiklat. 1327, Ɛebdelwalid Abu Tacfin ad yessali deg umkan-agi yiwet n temdint mgal Iḥefṣiyen i yeṭṭfen Bgayet s yisem Timzizdegt. Gar 1509 d 1511, tamdint-agi daɣen ad tettwaɛmer i tikkelt nniḍen i wakken ad d-selken Bgayet mi teɣli deg ufus uspenyuli. Mi d-kecmen Iṛumyen deg useggas n 1871, 1872, Fransa ad temmeɣ ɣef umkan-a. Ayen ɣef wacu ara nesḥissef d akken amkan-agi yettwaɛzal, ulac anadi i wakken ad d-skeflen ayen yeffren deg-s. D aɛemmed neɣ d astehzi, nekkni ad d-nger tiɣri i wakken wid teɛna temsalt ad d-rren ɣur-s tamuɣli. Gar tewriqin umezruy nruḥ nenfel, d aɣebbar i nezwi ɣef ugerruj-nneɣ ar t-id-nessekfel, i wakken wid n wass-a ad s-gren irebbi.